Kei te whakahaere konohete motuhake mā runga i te ipurangi hei ēnei rangi whakatā o Waitangi, hei tohu i ngā waiata Māori rongonui o te ngahuru tau 80 me te ngahuru tau 90. Ko te ingoa o tēnei konohete ko Kaupapa Anthems, ā, ka waiata ētahi o ngā kaiwaiata o te wā i ngā waiata a Herbs, Hirini Melbourne me te maha noa atu. Anei rā te pūrongo a Muriwai Hei. Anei ēnei manu tīoriori e whakamaumahara i tētahi o ngā waiata rongonui o ngā tau 19. He whai wāhi ki te mihi, ki te whakanui, ki te whakamana i a rātou ngā kaitito, ngā tohunga waiata, ngā ringa puoro, ngā ringa rehe, ngā ringaringa me ngā waewae katoa i muri i ēnei waiata tohe. Kua whakamahia ētahi atu kaiwaiata i tēnei o ngā waiata, ā, ko Moana Maniapoto tētahi. Kia kotahi rā te mana nui a Kiwa, aue! Tētahi o ngā mea tino mana nui o tēnei waiata, ehara i te mea i titongia e te tahi. Ā, i uia te pātai ki ngā moutere katoa o te Moana-nui-a-Kiwa kia kōwhirihia i tētahi wāhanga hei tāpiri atu ki te waiata. Nō reira, ko te mana me te whakaaro kei muri i tēnei waiata he nui. He kohikohinga tēnei e whakarauora i ngā waiata tawhito o ngā wā o muri, ā, ko Ngā Iwi E tētahi o ngā waiata hei te pō o te Rāmere tuku ai ki te motu. Rangi anō mō te āta whakarongo ki ngā kupu ki muri, erangi anō mō te āta wānanga ki ngā kupu ki muri. Ā, nō reira, tērā te pai o tēnei wāhanga o Kaupapa Anthems, Kaua ko te waiata nahenahe, kaua ko te rangi rahenahe, erangi ko te whakamāramatanga, ā, ko ngā kaitito, he aha i tito ai tēnei waiata. E rere arorangi ngā reo tīoriori, e rere ana hoki ngā karere ki te hunga rangatahi. Take nui, hara i te mea kua mutu te whawhai. E haere tonu ana te whawhai nō reira kua waiho mā koutou tēnei wāhi, ā, tēnei huarahi e para. Whakarongo rā ki tēnei tira hei te pō o te Rāmere, kia rangona whānuitia i ngā kohikohinga waiata tawhito. Muriwai Hei te Karere.